tihti te tunnete, et teie kui tarbija õiguseid on rikutud? Ja kas maski kandmine ühistranspordis on õigus või kohustus? Tallinna uudised alustavad. Tallinna kesklinna jalgrattateede märkimine saab valmis lähema kahe nädala jooksul. Loomulikult me ei taha sellega piirduda, me tahame ka edasi minna nii-öelda kesklinnast väljalt poole. Üle pika pandeemia aja said täna taas Raekojas kokku värsked lapsevanemad, et võtta pidulikult vastu nimetunnistused. Fookus on ikkagi lapse peal ja tegeled sellega päevad, et see hästi kiiresti läheb see aeg küll. Tallinna kesklinnas ja südalinnas said jalgrattarajad sel suvel silmapaistvalt punaseks värvitud. Ohtlikumatesse kohtadesse on tõkked paigaldatud. Praegu on jäänud veel mõned kohad enne, kui jalgrattaradade võrgustik päris valmis saab. Varem oli jalgratturitel mure, et autojuhid kippusid siia jalgrattateele. Aga nüüd, mille asi on tehtud puust ja punaseks praktiliselt ja tõkked ka pandud, on see mure juba vähem. Tallinn on suvejooksul märkinud punase plastikvärviga suurema osa kavandatud 50 000 ruutmeetrist jalgrattateest. Sellega loodi kesklinna ja südalinna läbi võrgustik, mis seni puudus. Lahendus on ajutine. Siiski on see ümberkujundanud selle, kuidas ruumi erinevate liiklejate vahel jagatakse. Enim muutunud on sellega Gonsiori tänav. Me pidime lähtuma sellest linnaruumist, mis meil on, ja leidma selle kõige parema lahenduse sinna. Gonsiori, mis te mainisite, on tõesti kõige võib-olla suurema ümberkorraldusega, nimelt on sinna koguni foor pandud, rääkimata sellest, et on liiklusruumi kohati nihutatud bussipeatusi ja nii edasi. Kuskil on pandud lihtsalt värvi, kusagil on pandud pollareid koos värviga, kusagil on näiteks helkurid ja nii edasi. Muuseas, Inglise krediidimaaklerite kodulehekülje tellitud uurimus andis Tallinnale 40 linna seas kõrge teise koha jalgrattasõbralikkuse poolest turistide jaoks. Esikohal on muidugi Kopenhaagen. Lähema kahe nädala jooksul on plaanis kesklinna radade märgistamine lõpetada. Loomulikult me ei taha sellega piirduda, me tahame ka edasi minna nii-öelda kesklinnast väljalt poole, kus siis sellised jalgrattaradade, kas siis sõidutee ületused või mõned teissugused eriti tähelepanu väärivad asukohad oleks siis samuti punasega märgistatud. Tallinnasse tuleb ka uut moodi lahendusi. Näiteks magasini ühesuunalisel tänaval saavad ratturid mõlemas suunas sõitma hakata. Radade maamärkimine võtab aga aega, sest enne tuleb asfalt puhastada ja ilm peab värvimiseks olema kuiv. Kuidas teile tundub, kas meie inimesed kannavad ühistranspordis sõites kohusetundlikult maski? Terviseameti ja mupa töötajad kontrollivad regulaarselt selle kohustuse täitmist. Praegu veel piirdutakse maski mitte kandvate inimeste puhul selgitustöö tegemisega, aga peagi võivad ees oodata ka trahvid. Mida peab ühistranspordis kandma alates 26. augustist? Loomulikult maski. Ja täna on see päev, kui Terviseamet koos mupoga seda ka ühistranspordis kontrollib. Ja uskuge, te tahate maski kanda, sellepärast, et muidu võite saada trahvi. Kas teie kannate maski ühistranspordis? Muidugi. Rongis? Ka. Aga miks? On vaja sellepärast epideemia. Mask on siin samas, näed. Oi, ongi koti sees. Ikka, ilma maskita ei saa ju. Igal nädalal kontrollib Terviseamet koos mupoga Tallinna ühistranspordis, aga ka linna ja maakondade vahel sõitvates bussides ja rongides maskide kandmist. Ja pilt pole üldse kena, väga paljud maski endiselt ei kanna. Teil ei ole maski ees või nina on väljas või mis probleem on? Mul on niisugune nina, et ta ei mahus ära. No, võt, mahtus ära küll. Nüüd on parem. Palju parem. Nii. Lubage, ma teen teile ühe komplimendi. Ma olen peaaegu et pime inimene, sõidan ka sellepärast tasuta kõik Eesti riigi transpordi. Aga nüüd ma sain nägijaks, siin on maailma kõige ilusamad noored inimesed. Ka nii kaunilt võib maski kontrolli suhtuda, kuid paljud on häiritud ja vihasedki, kui maski kandmist nõuda. Ka inimesed eriti ei kipu seda maski kandma. Kui me nüüd sisse läheme, siis vaidlejaid on vähe, mõned üksikud on. Et maskid on siis kuskil taskus või käepärast või lõua all, aga paljudel ta ei ole ees. Sisse tulevate rongide puhul võis vaadata, et inimesed siiski ei soovi maske kandada. Ühesõnaga, et just noored tulid nagu ilma maskideta maha.
No aga kui lõpuks te jõuate ikkagi trahvimiseni, siis mis summadest me räägime, et see nüüd selge oleks? See nüüd oleneb sellest olukorrast ikkagi, et kellele me konkreetse, missuguse trahvi teeme, et seal on vahemik, mis on seadusega ette nähtud ja sellest me lähtume. Erinevates olukordades võib trahvi summa jääda veidi alla 100 euro, kuid trahvida võib ka palju suuremate summadega, nii et kui maski ei kanna, siis rahakott puuga selga. Lilleküla päästekomando pikk ja sündmuste rohke ajalugu sai alguse juba 1932. Aastal, kui seal alustas tööd 9 pritsumeest. Nüüdseks on sellest välja kasvanud suur päästekomando. Eelseisva 90. Juubeli eel said päästjad kaua oodatud kingituse, uue kaasaegse päästekomando hoone. Lilleküla päästekomando ajalooline hoone ei ole arhitektuurimälestis, kuid päästekomando funktsionalistlik arhitektuur on linnaosale iseloomulik ja sobib keskkonda. Seetõttu säilitati võimalikult palju olemasolevat arhitektuurikeelt. Hoone laienes suures mahus sisehoovi ning tänavapoolsed fassaadid säilitasid esialgse mahu. Ka hoone torn säilitati. Veel mõned päevad on jäänud aega kandideerida Tallinna ettevõtlusauhindadele, mida sel aastal jagatakse välja juba 18. Korda. Auhindade eesmärk on tunnustada tublisid ettevõtjaid ning motiveerida neid edasi tegutsema. Eelmisel aastal pälvis turismitegu 2020 auhinna Pax Margareta Eesti meremuuseumi ekspositsioon. Meremuuseumi juhi Urmas Treeseni sõnul on iga nende uus projekt orienteeritud turistidele, hoolimata selles, kas kehtivad koronapiirangud või mitte. Suur kogepaksus Margaretas ei ole aga ainus muuseumi magnet. Laevamudelid sellises suures ulatuses läbi siis mitme korruse, nii aurulaevad, purjelaevad kui mootorlaevad, et see on iga meremuuseumi krooni juveeliks ongi põhimõtteliselt laevamudelid. Nii et selles suhtes me oleme liikunud enam-vähem sama teed, mida väga paljud teised meremuuseumid ka siis maailmas on teinud. Ja muidugi koge. Turismide auhinna kõrval saab ka selle aastal kandideerida näiteks arendusprojekti tulevikulahenduse või töökohtade looja auhinnale. Samuti on oma kategooria ökouuendustel, koostööprojektidel ja alustavatel ettevõtetel. Tallinna linna ettevõtlusdirektor Mart Lüüt toob välja, et oluline on tunnustada ettevõtteid ja ettevõtjaid, kes tagavad linna jätkusuutliku arengu. Kõige peamine eesmärk on, et kutsuda üles nii-öelda tallinlasi olema ettevõtlikumalt. Linn oleks igas mõttes ettevõtlikum, et me tunnustaksime ettevõtjad, kes on juba oma äri käima pannud, aga ütsitaks ka teisi, kes veel seda sammu ei julgenud astuda, et kui on ikkagi mõni hea äriidee kuskil sahtlis, siis tuleks seal kindlasti välja otsida ja proovida käima panna. Kandideerimise tähtaeg on 10. September. Võitjad kuulutatakse välja 28. septembril Tallinna ettevõtluspäeval. Teise pensionisamba rahade väljamaksmine tõi taas päevakorda tarbijate õigused ning ka teadmiste omandamise targemateks tehinguteks. Mida paremad on teadmised oma õigustest, seda paremini saab end kelmuste eest kaitsta. Inimestel on rohkem õigusi, kui nad teavad ning neid tuleb aeg-ajalt meelde tuletada, et mitte petta saada. Tänasel hetkel on kõige suurem oht libastuda investeerimise, kinnisvara ning e-kaubanduse valdkonnas. Just see fookus oli ka tänasel tarbijate õiguse konverentsil, kus selgitati inimestele riske, et sülle kukkunud rahaga tasuvalt ümber käia. See on nii inimlik, kui sul on hunnik raha, sa tahaks sellest kohe midagi saada. Ja vahel siis tehakse vigu ja me proovime sellele tähelepanu juhtida. Turule tuli üle 1,3 miljardit eurot ning suur osa sellest rahast läks kiirelt tarbimisse või investeeriti riske tundmata. Kõik näiliselt lihtsad rahaandvad võimalused on aga seotud teatud ohtudega. Kõige suurem oht nii alustajatel kui tegelikult ka tegutsevatel investoritel on see, et närv ütleb üles. Et sa näed neid punaseid numbreid ja sa hakkad paanikas müüma või sa kuuled kuskilt mingist suurepärasest investeerimisvõimalusest, tuleb selline ahnuse tunne, et appi ma ei taha ilma jääda, tahan sinna raha panna. Et kui turul on palju vaba raha, siis on kahjuks ka selliseid paharette, kes seda raha tahavad enda kätte saada väga palju, et üks kõik, mis investeerimisvõimaluse puhul tuleb kontrollida tausta. Saare sõnul on algaja investori jaoks kasulik oma raha hoopis kolmandasse sambasse paigutada või end Tallinna põrsiga kurssi viia. Kes soovib aga üürikinnisvara hankida, peab teadma, et see pole passiivne sissetulek ning viima end kurssiga turu nüanssidega. Näiteks, kas targem oleks osta korter juriidilisele isikule või füüsilisele? Füüsiline isik peab maksma igal juhul tulumaksu. Ja juriidiline isik tema ei ole tulumaksu kohuslane, tema maksab tulumaksu ainult siis, kui ta võtab raha välja, siis tulevad ka kõik muud maksud sinna juurde. Kui ta sellest juriidilisest isikust siis raha välja ei võta, siis temal ju maksukohustust ei ole.
Nii suurte otsuste kui ka väiksemate igapäeva muredega tarbimises, kus inimene tunneb, et teda on petetud, saab abi paluda Tallinna linna tarbekaitse osakonnast. Pikk pandeemia aeg on seganud ka linna pikka ja kaunist traditsiooni, kus esindushoones raekojas värskeid lapsevanemaid koos maimukestega õnnitletakse. Täna hommikul see kaunis kokkusaamine siiski toimus, kus lapsevanematele anti üle nimetunnistused ja kunstnik Helina Tilga joonistustega piimakruus koos pudrukausiga. Tallinna raekojas anti vastsündinud tallinlaste vanematele pidulikult üle nimetunnistused. Täna õnnitleti pere, kuhu lisandus juba viies laps ja kolme paari kaksikute vanemaid. Kui palju teie tavapärane rutiin on siis muutunud? Kuskile minna ei saa, paljusid asju teha ei saa? Ja no ikka kõik on muutunud ja et varem oli ju vaba graafikaga nüüd kõik nende järgi praegu. Kui palju on vahet sellel, kas pere saab esimese teise lapse või juba viienda? Vahed ei ole üldse, aga paremini, kui sul on väike laps, on veel suuremad, kes saab aidata juba sulle. Nad ei segavad, ei ole vaja midagi teha tema poolt, ainult anna raha ja minna tööle. Siis kui sa tuled koju tagasi, siis nad kõik aitavad ja ema saab rahulik oma asju teha. Hästi tore on, aga noh, et ongi see, et fookus on ikkagi lapse peal ja tegelikult sellega päevad, et see hästi kiiresti läheb saeg küll. Et see kolm nädalat on nii kähku läinud, et poleks nagu midagi olnud. No kui palju isa peab nüüd panustama? No ikka võrdselt, me oleme kaasaegne perekond, et ei ole siin midagi, et isa hambad laiali magab ja ema ajab asjad kõik ära. Ikka võrdselt, kõik öised toitmised koos, päevased tegemised kõik ikka koos. Ja. Seekord sai nimetunnistuse 31 last. Enamik lastest on sündinud suvel 2021, neist 13 on tüdrukud ja 18 poisid. Üle 5000 lapse sünnib aastas Tallinnas. Ja kui me räägime sündusmajadest, siis siia tullakse sündima ka naabervaldades ja 70% lastest, mis sündivad Eestis, sündivad Tallinna sünnitusmajades. Tegelikult väga oluline on see, et laste surevus on Eestis üks madalamaid maailmas, see on alla 2%. See tähendab seda, et meie sünnitusabi, insiiniline abi ja rasedate jälgivus on väga-väga heal tasemel. Lähipäevil on oodata päris kena ilma. Temperatuurid lähevad igal juhul soojemaks. Eeloleval ööl on vähese või vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Puhub edelatuul 5-10, puhanguti 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 10-12 kraadi. Homme päeval on muutliku pilvisusega ilm. Aegajalt sajab hoovihma. Puhub edelatuul 7-12, puhanguti 15-17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 16-18 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 10-13 kraadi. Neljapäeva päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 19-21 kraadi. Reede öösel on pilves selgimistega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 12-14 kraadi. Reede päeval on pilves selgimistega ilm. Pärast lõunal võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 18-20 kraadi. Sellised saidki tänased Tallinna uudised. Kohtume taas homme. Ilusat õhtut!